Basi mono ekibindi gikeren tirwa sore na Onsoft Studios. Onsoft Studios egotoka ase Mwalimu Sacco Plaza ime yomo chogusi angena Kisi Stadium. Ase chibicha chinkenonoku wose chibicha chingia kwa nomo nchogu ase studio. Genda Onsoft Studios obutare tukulia rero erinde bakwakere chibicha chingia erinde nawe goke ekiagara bichane yakere wasani yesu guyo kwa wasani nyangi. Bichane ili tukundeli yonsi nera yago nera kodi kukipu nyazago zini. Onsoft Studios ibe ya Kisi Town. Gara, nakiuta gutiana achande kiro mwana wangu. Inkiyoko chande. Na achande kiro. Inkiyoko era stress. Inkiyoko era stress. Nakiuta usoroti na nyako mora wiki ngima. Wiki ngima. Usora mbolete wiki ngima. Ingi gwakore. Akonyora atarasira ko nyomba ingi gwakore. Twaruete mugondo. Twaruete chinsaga mate gari. Togaikaka usora agesubia gante yegasi nera arenge kurigi hoteli iri kwigwete. Tikagenda orara buse manager yakoreki. Ya chire emweriru. Kurweri tina moragaki. No kama gosireta agatumie kibu excuse gotama. Nande gosengwete ngosoro mwete na chete kukwara na makumba matebi na kitate ati abi usoro tatige kunyoma. Atete kunyoma. Atete kore to mukungu kabiri. Nande gwete fununu yanga kirenga ke mtono ari kenyoro. Karatiga. Wane kerakoreta lakini rende kerakoreta ke mtonga sinaye kwani wate ke mtonga. Sina kia. Akisigara karatiga. Kero na nyote ke mtoro mba nyoma ine. Ke mtoko sa chieta gatiko so. Kese no na mba nyoma ine. No kuna ko baba. Akisigara bona ayoma ite bontogo. Lakini kara arengereri. Aragen uratebwa ochore kogenda no gokoboroire. Ngio gochora. Tikagenda lakini rende gakina mo. Lakini yine yakira butiga. Nkia kari gokora tari ko netera. Mbuyore. Mutigagenda na irana anyoro mubekirite cyanga cyayamo aba bora kambarenga barega nagochinaenda yana benga ntike kuri nyama inki kibono gonte intiko soro inyora tara gutikira mwana ebibone kini abandi bagutikirwa bana tukatumo cyane bone kana bokwenda no makumbo ina nari bantu ya makumba yanya boniga gakindo kunyara ke makumba na metenche mugoso igore riso kwani ke mtu tamaite mugoso ke mtu tara manyokor nambara motevi osoro tamaite mukai osoro tamaite na nyoma inki bono rinde iba gokore genta maite igaroche ai no muntu gwerende tetako endwaire ngaya kare korara umuntu ore na bongo takutaka gwetesa igora sari mujari mutigabero tiyo nyokubwati unendo maite amanyengo chande gitenjire ende igago charimo akosibyo bora na indagende kanya korea nanya kuragere gene iguyani ndwa amagoko bwenseye naye bwe kore to tegame omuntu ko aina kyoko ngadvice kuri ye story yu tigano mo bako yu tiganyome tiganda ne chindwali cyaye go nabona amanyete ngamonta kereti maya nabona amanye korukare rimwe akwara ko moretera abana be school nabona amanyete ngamonta kereti maya abo uri nyomenda dare ko matebi amakobe go kimwabo nje timwete yachi ko mukore go yani omete nanyore ngamuri go ntakira maya ya nanyore tiga uri kwasa tacho geti tigagende kingo kuri story yake muntere ke muntu tigabanyoma ke mutaru wale tengo kware bone keraru wale tanyoma nje ngati to sor no sor acha mwana ntubike dandi nje ndwale bono to goti tomaite ogwe ngakingo nyara gotiga ngakingo nyara gotiga kese mukani mutai tutageti amene misa akore bune bintu bande ba kore iga otubaiga ajo kotebe tinga ke muntu nabere iga toraigwa bikone nyomende turamanyora rabera turanyora bochabe ya yetina ba umira maite nenda na batago teke maene kogera connection getenero bona entumie na gote ntumi mbori kerenge ntonda itukuma ngikwerere ndase onye bakumira na wante umaite tonte beti buye gusote tomanye soso kara igubono na gotebi ai ko kuigwa sibariga yani munoko barora igungotebi akinoro che mapera ringo ne chingeni njikira litukongo kwa 50 kwa gora mana bona ngeso bwen tonge boni angotebi esebali ngai ngote esebali akika ke besa timbo koleti na soka igo bona aigo koimoki nkonyore asiboniga kara tikaiko lakini tigana stress chipera mwenyewe utakufa maskini kibono nguchandikire lakini no bwanja nne kibono ngukora gakinya sawa no tago ngore usuru utagunchuka Basi mono ekibindi gikeren tirwa sore na Onsoft Studios. Onsoft Studios egotoka ase Mwalimu Sacco Plaza ime yomo chogusi angena Kisi Stadium. Ase chibicha chinkenonoku wose chibicha chingia kwa nomo nchogu ase studio. Genda Onsoft Studios obutare tukulia rero erinde bakwakere chibicha chingia erinde nawe goke ekiagara
bicha ne kerera gose ni Yesu guyo gose ni nyangi bicha ne bitukunda lionsi ne ra yago ne record yo kipu nyaza gose ni Onsoft Studios ibe ya Kisii Town.